КӀудияв шагӀирасул шигӀрабазул бицине нижер ясли-ахалда тадбир рагьулеб буго. БачӀанщинаб соналъ адабги цӀунун гьабула нижеца шагӀирасул къо. Халкъазул ракӀазулъ чӀаго хутӀарал, хвел гьечӀел асарал рехсела жакъа. Воре, хвезе тоге, рахьда мацӀилан, Расулил аманат тӀубазе гьабун. РоцӀцӀараб гьумергун, рагьараб ракӀгун кӀалъалей йиго дун магӀарул мацӀалъ. Ассаламу гӀалайкум, дир хириял гьитӀичал! Ва хӀурматиял гьалбал! Изну кье, кӀудияв шагӀир, нилъер районцояв, нилъер чӀухӀи, нилъер ХӀамзат гьавуралдаса 100 сон тӀубаялде гьабулеб тадбир рагьаралъун рикӀкӀине. Халкъияв шагӀиралъул гӀумруялъул нилъее бицина Сиражудинов МухӀаммадицаги Гусейнова Суайбатицаги. Киса. Писатель. Поэт. Дагестаналъул халкъияв поэт Расул ХӀамзатов гьавуна 1923 соналъул 8 сентябралда Хунзахъ районалъул ЧӀадал росулъ. Машгьурав шагӀир ХӀамзатил хъизамада эбелалъ цӀар руго Хъандувай. Гьел кӀиябго жакъа гӀадамал хириял, масхара-хъвачӀ букӀин, ракӀбацӀцӀадав магӀарулав, эбел-инсул хасият гьабун, васасул чорхолъги бидулъги рекӀараб рес гьечӀого хутӀичӀо. Жиндирго гӀумруялъул аслияб мурад Расулица баян гьабуна ункъого мухъалдалъун. Рохалица базе махъал гьарун, гьенире ракетал роржаран ахӀбе, бищун тӀажараб гӀакъарацӀбе. ГӀадамазухъе щиб буго дир мурад? Баркала, лъимал. Нилъеда жеги лъикӀ лъана Расулил гӀумруялъул. Расулил гӀадамал гӀадин, гӀадамазе гьевги хирияв вукӀана. РачӀаха нилъеца гьесде гьарурал цоги, гьесулги кучӀдул рикӀкӀина. Гьай, ЦӀада, чӀажа тара, ЦӀадаса ХӀамзатил санасго, инсул ирс босун, Расулил тӀалъи, тӀолго дуниялалъ цӀар ана росул. Гьале дол кӀураби берцинаб мигъал, магӀарул мацӀалъул махӀ жиндилъ бугеб, ЦӀадагун Дагъистан машгьур гьабураб, Расулил кучӀдузул кӀудияб ватӀан. МагӀарул мацӀ батӀияб, Расулил кучӀдул разаб тӀехь, тӀахьазе рокьи ракӀалда, ХӀамзатил Расулил кучӀдул бицуна. Расулилан абуна эбелалъул гьавигун, поэтилан абуна улкаялъе кӀайгун. Гьазул тӀалъалъул тӀолго бичилъи буго жакъа къарбакъарабго. Гьанна киналго виччалъана лъучӀулъе, лъуцихъе насас барахъун кьол. Дихъе ккечӀищ тӀанаб пикрабаз бачун, вачӀун кӀалда шара гьобол киниги, гьитӀина гьоболлъи кӀодо гьавулев, кӀудияб рокьи гьечӀеб цӀиндасан. Дун цӀиясан поэт лъугьана, гьитӀинав вукӀана нужеда лъала, кӀудияб чӀаго лъугьечӀониги, магӀарулъ вукӀана рекӀ-макру гьечӀев. ЦӀиялда гьачӀо, дир вац кӀибикӀулев, гьадасас лъаларо, эбелалъес лъаларо. ХӀадай къун къоча руцабазул кверазда, анцӀаго кирисата марказул квакӀабазда, гьел тамаха хӀерена, берцина хӀулазда, хӀалтӀулъ маху бел гӀадин, суратал кверазда гӀисина рукӀверасун тӀерена кунасес гьаб дунъя букӀана, бахъиги гӀуцӀана. Дун гьавура Дагъистан картада гӀанжидин, хӀасраталъул кам щиб картада бугеб? Дун гьавура цӀурухъе гӀурус мун рокьукъа, дур рахъалъ гӀадамал тӀагӀина щиб? бакъабаца цӀадирабаздалъе дир гӀунгутӀаби, амма дир васасул гӀунтӀу кьуризе гӀайиб батанани, дицаго биччай. «Дир Дагъистан» тӀехьалдаса гьитӀинабго бутӀа бихьизабила ясли-ахалъул хӀалтӀухъабаз. Мун ана школалде. Я, Расул. БачӀе дида гӀагарлъигӀан. Ма, гьал чагьабиги дуего къваригӀараб тӀехь босе школалде. Расул, бачӀа хӀазе, мун киве ккерулев вугев? ХӀамзат, дун ине йиго цо ладугьалихъе, Анисатихъе цӀан гурун ватана. Гьеб квеш буго. Ничего, берталъусе гӀарац кьоларо. Кьуги алхӀала. ВачӀа, вачӀа, вачӀа. Жаби дуе гӀарац. Гьанив вачӀа, я Расул, вачӀа гьанивегӀан. Бице, я, гьал щал? Гьал, Амин, накаби, гьал цо китаб, гьаб сумка. Накаби рахчарал тӀажу кин бихъараб? Гьаб, Амин, доб школалъул магӀида банха хӀали миххалъ. Кибила, я? Доб школалъул магӀида. Киб банила бихъараб? Дуре доба магӀидаха. Киб бугеб магӀида? Школалъуб. Кида? Жакъа. Бице киб бан бихъарабали. Бицана гури, магӀида. Дица цӀалад вачӀогун бице, я. Гуро, бицина. СехӀ. Бице, я, киб бан бихъараяли. Ибха, дун цо дагьаб бертал росизе гӀарац бакӀаризе араб мехалъ дова гӀодовги ккана, тӀажуги бихъана, гьединанха. Гьерсал рицунге, хӀалев вукӀанин бице. ХӀалеб цо дагьаб мехалъ хӀанаха диго гӀарац гьабизе. Ва дунги кьезавуна. Гьалугьабазе гӀарац бакӀаризе лъица витӀун вукӀарав? Дун доваса городаса вачӀарав чияс абун букӀана дида. Гьанчиги гьерсал. Гьеле палугьан. Расул, вачӀая дида гӀагардегӀан. ЧӀая гӀодов. Бицеха, щай дица дуда кьабураяли. Бицана. ТӀажу бихъун хӀазе. Гуро, тӀажу бихъиги мунагь гуро. ГӀарац гьечӀун хӀайги гьебун телаан дица, батӀаго кколароан мун. СихӀир дур гъалатӀ буго. Жо биххун хъвай. Гуро. Щвануха бицанги, дуда бичӀчӀулечӀо. Дида бичӀчӀула, дие рокьуларо гьереси бицунел гӀадамал. Гьереси бицунге, битӀун хьваде. БитӀараб нухда вукӀа, гьетӀараб букӀине биччанте, чодул тӀикъвамагӀги, гӀертӀида къвалги. БичӀчӀанищ дуда? Лъималазе рекъел къваригӀун буго, къоялги сардалги гвангъун рукӀине, гучаб рагъул балагь бихьунгутӀизе, бабагун дадагун цадахъ рукӀине, гучаб рагъул балагь бихьунгутӀизе, бабагун дадагун цадахъ рукӀине. Лъималазе рекъел къваригӀун буго, къадру тӀадебгӀанаб гӀумру гьабизе, гӀалимзаби рахъун, гьунарал гьарун, гьайбатаб улка-ракь чӀухӀи гьабизе. ГӀалимзаби рахъун, гьунарал гьарун, гьайбатаб улка-ракь чӀухӀи гьабизе. Дур хъахӀал къункъаби гьаваялдасан гьаб дуниял къокъун руго къокъунел, къиматаб хазина халкъалъе тараб хвеларо дуниял бугебгӀан мехалъ, ясазул кьурди къункъаби. Мне кажется порою, что солдаты, с кровавых не пришедшие полей, не землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по-птичьи окликая, Рыжее полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Нижер тадбир бечед гьабизе рагӀи кьезе бокьун буго Султанбегов Чарани. На это слово не ложатся тени, и в тишине, наверно, потому слова другие, преклонив колени, желают исповедаться ему. Родник, услугу оказав кувшину, лепечет это слово оттого, что вспоминает горную вершину, она прослыла матерью его. И молния прорежет тучу снова, и я услышу, за дождём следя, как, впитываясь в землю, это слово вызванивают капельки дождя. Тайком вздохну, о чём-нибудь горюя, и, скрыв слезу при ясном свете дня, «Не беспокойся, маме», — говорю я, — «всё хорошо, родная, у меня». Тревожится за сына постоянно. Святой любви великая раба. По-русски мама, по-грузински нана и по-аварски ласково баба. Бихьея, тӀилкьея кьабизе дихъе, кьурабазул лъимал нахъе-нахъе къай. Кьабе абе къали, пузи те зурма, сверид гӀатӀид гьабе нижер гьитӀичазе. руччдул, кинабго миллаталъ Дагъистаналда, дуниялалъе рекъел рохел бечелъи букӀаги мурадлъун щивасул рекӀелъ. Нилъер жакъасеб тадбир ахиралде щолеб буго. Расулица хъвана хӀаталдаса ун гӀемерал асарал. Гьезда гьоркьоб бищун машгьураб цояблъун ккола Дагъистаналъул гимн. РачӀаха нилъеца кинацаго цадахъ ахӀилин гимн. Гьалдалъун нилъер тадбир лъугӀана, амма гьалбадерие рагӀи кьечӀого къани битӀун букӀинарин кколаан. РагӀи кьезе бокьун буго районалъул бетӀер НурмухӀамад МахсудхӀажиевичасе. КӀудияб баркала буго гьаб садикалъул хӀалтӀухъабазе, гьадинаб нилъеда бихьизе гьадинал лъикӀал мероприятиял гьаруралъул гьаб. Не только жакъа бугине ккола, гьадинал ругине ккола жиб-жиб къоял гьал лъималазе ракӀалда чӀезе хутӀизе ругин гьал жакъа гьабураб мероприятие. Гьалдасан гьаб киданиги кӀочон толаро гьал лъималазда. Жакъа гьарурал мероприятиялги, жакъа жолаца рикӀкӀарал кучӀдул, жакъа церерахъинги гьаб буго гьазул основное воспитание, гьазе нилъеца битӀараб нухде гьал ккезаризе, гьал нечечӀун ругине, кӀудиял гьарураб мехалъ гьазда лъазе бугине, гӀадамазда цере къватӀиреги рахъун, цинги кин жолаца бицине ккола, кин жал кӀалъазе кколарел лъазе, гьеб буго нилъер бищун кӀудияб мурад, жакъа къоялда жаниб. Расул ХӀамзатовас гӀемераб бицунеб бугони лъай кьеялъул, воспитаниялъул хӀакъалъулъ, лъималазе гьабизе кколеб воспитание, гьалдасан байбихьизе ккола нилъеца. Цоги жакъа гьаниб гӀемераб бицунеб бугони, ракълилги, бацӀцӀадаб зобалъулги, лъималазе кьолеб гӀумруялъулги, конечно, жакъа бищун захӀматаб заман буго нилъеда, нилъеда бихьулеб буго, нилъер цохӀо ва Украиналда ругел гӀолохъаби гурони, дова Палестиналда лъугьа-бахъунеб жо бихьулеб буго нилъеда жакъа, нилъер къватӀисабида лъугьа-бахъунеб жо бихьулеб буго. Дида ккола гьадинан воспитание гьабун, гьадинан цадахъ коллектив дида жеги, даже гьанив вачӀунеб мехалцин ракӀалда ккун бугин, гьалгощин заведующиялги, гьалгощин хӀалтӀухъаби садиказул рачӀунатин гьанирина, но, видимо, коллектив, заведующиязул коллектив достойного уважения. Дида лъаларо, нужер старший председатель щивали нужер коллективалда. Но, тем не менее, кӀудияб лъикӀаб коллектив, нужее кӀудияб баркала буго, гьедин цадахъги рачӀун, нужер коллегаби поддержать гьаруралъухъ. Ну, нилъеца жакъа гьабулеб буго хӀалтӀи, нилъеца жакъа гьабулеб буго хӀалтӀи буго киназего мисал бихьизабизе, киназдаго мисал бихьизабизе. Конечно, киназдаго кӀола, нилъеда гӀемераб бихьизе бихьана ва бицунебги рагӀумадила кинав час аэропорталдеги ун ва къватӀив вачӀунев пакъир-мискинги издеваться гьарун, жвантинниги раккарун, гъов гуроха геройство, гъов гуро нилъеца гьабизе ккола, гьалал лъималазул тӀалаб, гьалаб гӀун бачӀунеб гӀелалъул тӀалаб гьабизе ккола, нилъер росдал жамагӀаталъул тӀалаб гьабизе ккола. Дица ГӀумарил абулеб буго, гьаб мероприятие гьаниб гьабичӀого, ва клубалда гьабизе ккола, амма эбел-инсуда бихьизе бугин гьал лъималазулги, жамагӀаталда бихьизе гьазул хӀалтӀи, эбел-инсуда бихьизе бугин садикалда жаниб гьабулеб хӀалтӀи, бихьизе бугин эбел-инсуда. Гьединлъидал цоги нухалъ кӀудияб баркала буго нужее, баркала нужеда праздникги. И нижеца нужги ахӀулеха метер, нижехъа бажарулеб жо бихьизабизе, нижеца нужеда метер ва Журавлевалда нилъеца рагьараб памятникалда киналго гӀадан хучӀун ахӀулев доре. Баркала нужеда цоги нухалъ, баркала. РагӀи кьезе бокьун буго районалъул депутатазда тӀад вугев МухӀаммад ХӀажиевичасе. ХӀурматиял садикалъул хӀалтӀухъаби, гьал гьитӀинчиял, тӀаде рачӀарал гьалбал. Ниж битӀараб бицани ракӀалде чӀвадин ккана жакъа гьаниб. Нужер гьаб берцинаб мероприятиеги бокьана. Дун цее-цееги щун вукӀана гьаб садикалде, цо чанго сон цинги тӀадес-тӀаде берцинлъулебги буго, садик лъикӀлъулебги буго. Дица авалан лобзаналъе рукӀа гьанже рун нилъер даболеб лъикӀ садикал, один из первых ара дун бищун лъикӀ батараб садик ваан, цо анкь-мукьа сон цего гьаб. Гьелдаса тӀад лъикӀлъулеб садикги буго, гьаб коллективлъи кӀуди баркалла, гьал гӀитӀикӀалги рохизун, гьанижги данделъизун гьадин мероприятиялъухъ. Аллагь нужеца разилъаги, гьавил баркаллъизеги. Баркалла. Гьединго рагӀи кьезе бокьун буго районалъул бетӀерасул кумекчи ХӀамид МухӀаммадовичас. Коллективалъе кьезе кьун буго кӀуди баркалла. ЛъикӀ хӀаллъиги хӀадурун буго. Нахъе-нахъеги гьадинаб берцин лъикӀал мероприятиял гьаризе нужее сахлъи кьеги, гьаб гьабулеб данде лъаги, хъизанлъи мунсурал хъугъудаги. Баркалла. Ва гьединго рагӀи кьезе бокьун буго ГӀобода ясли-ахалъул заведующая Сабигат Хучбаровналъе. Гьалмагъзай, яслилъул хӀалтӀухъе тӀаде рачӀарал гьал багьал киназдаго нужеда жакъа баркула. Гьаб садик рикӀкӀуна илбис жаниб гьечӀеялъун, лъимал ругеалда илбис бачӀунаро. Бищун лъикӀа аб дуниялдаги доб дуниялдаги лъикӀ хӀалтӀуда ругел чагӀи руго нилъ. Инсула эбел, инсула рахъалсан баркалаги, Аллагьасул рахъалсан кириги. ТалихӀ кьеги нужее, рохел таги. Баркалла кьезе бокьун буго жакъа гьазул коллективалъе, Зумрут заведующий йигей халкъ нахъе лъала дида коллективги гьаб садикги. Ну, хӀалтӀи гьавулев вуго лъикӀ, чаранги дида некӀого ос нахъе лъала, цингиги нужее гӀумру кьеги, тавфикъ кьеги, Аллагьас гьазда гьоркьоб хӀалтӀизе къуват кьеги нужее. Баркалла. Гьединго рагӀи кьезе бокьун буго Узгалросдал администрациялъул бетӀер Исаев ГӀумари. Диги бокьун гьединго нужее баркалла кьезе киналго коллектив садикалъул, самом деле бищун нилъер лъимадул гӀумруялъ нухда тӀоцебесеб фундамент лъолеб, гьезие воспитание кьолеб, гьеб кинаб хӀадурлъи бищун мацӀ лъаларел чи кӀалъазелъе малъулел чагӀи руго садикалъул чагӀи. Нужее кьеги сабур, гӀакълу, къуват. И районалъул глава НурмухӀамад Максудовичас бищун рокьул чагӀи руго нуж, бищун поддерживать гьавурав чияс, гьесие нуж рокьун ричӀани, гьев постоянно нужеда вагъуларо. Ниж рукӀуна, нижеда щивав цони замечание гьабун, настолько он вас любит. Нужее баркалла, гьадин нижер садик, нижер садикалъ хӀалтӀухъабазул гьабураб хӀалтӀи поддерживать гьабизе чӀаралъухъ, гьадинаб хӀалтӀабаца цо гьабулеб хӀалтӀаби цере иниги, нахъа-нахъа райзеги желание бугони, ракӀи бугони, нужее баркалла ракӀалъула. Гьединго садикалъул хӀалтӀухъазе бокьун баркалла кьезе. Самом деле, нижер гьанир цере гьадинаб мероприятиеби гьаризе цо дагьаб бокьуларун вукӀара гьанже, ахирзаманалъ бачӀин буго мероприятиеби зан лъикӀа-лъикӀа гьарун, бачӀунеб гӀел, гьезан воспитать гьабулеб буго, гьезие кьолеб буго кьезе кколеб знание, гӀакълу, щиб нилъер рукӀарал цере заман чагӀи малъулеб буго, лъалеб буго гьеб, самом деле, Максудович абухъего, садикалъан бицараб жо лъималазда кӀочон толаро. Гьедин нужеца гьабулеб жо йиги лъикӀа-лъикӀаб уровенал гьабизе къуват кьеги нужее. Гьединго нилъер кинабго тӀубараб дуниялалдаго рагӀизабун буго цӀар Расул ХӀамзатовас. Гьев Расул ХӀамзатовасул юбилеялги гьесул мероприятие гьабизе чанго глава Хунзахъе рагьун. Цониги чияс гьадинаб НурмухӀамадил возможность щунинчӀо, очень счастливый человек. Гьадин цо чанго соналасан, НурмухӀамад, дур бицунеги, дур юбилей абулеб къоялда жани, нилъер Хунзахъ районги республикаги цебетӀезе къуват кьеги, сахлъи кьеги. Баркалла киназего. Ва гьединго рагӀи кьезе бокьун буго ясли-ахалъул нухмалъулей ХӀажиева Мадина МухӀаммадовналъе. Дица кинаца абизе абураб рагӀаздаса хадуб дие абизе жо хутӀичӀин ккола, дие бокьун нужее баркалла кьезе, коллеги, нужее кӀудияб баркалла дунги поддержать гьавун гьанир рачӀаралъухъ. Доя рикӀкӀадаса яхъарай Сабигат, Индира, илгицин рачӀуна, нужее кӀудияб баркалла. Нижер ккарал гъалатӀал нилъеца обсудить гьариларищха, в дальнейшем ккезе течӀун рукӀине, Аллагьас хъван батани. Гьединго НурхӀан Басудгажиевич, баркалла, гьадинан нижги кӀодо гьабун, садик гьудинан течӀого, нижер мероприятиялда гьудул кӀин вачӀалъухъ, кӀудияб баркалла. МухӀаммад ХӀажиевич, Гамид Багаевич, нужееги кӀудияб баркалла. Мирного неба над головой абизе ккараб заман буго, Аллагьас рагъалдаса цӀунаги, лъималазда бакъулаб гури дуниял бихьизе хъван батуги. На самом деле, я первый раз сегодня у вас в вашем детском саду, и в итоге мероприятия скажу, что достаточно на высокой ноте прошло ваше мероприятие. Это очень подготовленные дети, очень старались нам искренне показать свой талант, своё мастерство. Не могу не отметить, очень старательная работа воспитателей, также музыкального руководителя. Вообще, самым ценным ресурсом внутри любого учреждения, любой организации, коллектива является уважение и взаимопонимание. И я думаю, именно сегодняшнее мероприятие стало том показателем, что именно доказательством того положительной атмосферы, которая царит у вас в вашем детском саду. И я лично по себе, по своему опыту знаю, что достичь таких результатов внутри организации, коллектива немало приходится вложить самому руководителю и работать целенаправленно. Мадина, ты работаешь в этой сфере буквально, наверное, 2-3 года, и в своей деятельности ты показала, насколько компетентный ты профессионал в своём деле. И я думаю, что со мной согласятся руководство района и коллектив ваш. Вам очень повезло с таким руководителем. Мадина очень активная, ответственная, креативная. И с таким руководителем, если будете работать в тандеме, и у вас будут хорошие результаты, и всегда будете первым. Я вам желаю всегда быть первыми. И в итоге я всем присутствующим, обращаясь к руководству, к гостям и так далее, ну, ко всем я имею в виду, хочу вам пожелать всем крепкого здоровья, процветания, мирного неба над головой и побольше нам хороших новостей, чего нам не хватает в последнее время, крепкого имана. И спасибо огромное за приглашение, спасибо за положительные эмоции. Спасибо. Ассаламу гӀалайкум, нужеда баракалъияб, уздал-устал жамагӀат, ясли-ахалъул хӀалтӀухъаби, тӀаде рачӀарал воспитателал, батӀи-батӀияб садикалъул заведующиял. Жакъа баркала кьезе бокьун буго уздал-устал гьаб ясли-ахалъул хӀалтӀухъазе, жиндир хӀалал жан бакьулъ ратав Расул кигӀан дев вохилев вукӀарав жакъа. Уста жиндирго магӀарул мацӀалда, магӀарул яхӀалда, махӀалда, цӀаралда, цӀуялда кӀалъалел рихьун баран. Жакъа гьересичай ясли-ахалде щоларев чиги дун гуро, садикалдеги щола. Гьазие дун гӀан вокьулев чиги ватилар, Масуд Гьажич, дуца дихъе гьаб цо кагъат кьурас нахъе. Дие бокьун буго гьазе гьаризе, хӀалтӀу цебетӀеги, гьабулеб ишалъулъ битӀккейги, инкъбалги, талихӀги, рохелги. Я Аллагь, гьал лъималал рохизавули, гьел кӀодо гьавули, гьезда малъули, гьел гӀадамаллъун лъугьинавулел руго, нужее азар баркала буго. Балагьаралъухъ ва гӀенеккаралъухъ баркала, къо-мех лъикӀ, рачӀинчӀого хутӀаги.